بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala, dhâbu sapa Abi Musa Al-Asy'ari, qala, dhâbu sapa An-Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rupane dhâbu, "Al-khazinu al-aminu alladzi yuaddi ma umira bihi thayyibun nafsuhu ahadul mutasaddiqin." Al-khazinu utawi wong kang ngrekso, yakni orang yang menjadi penyimpan, ponapa nyaman mon bahasana organisasi ini, kebendahara. Sè tokang neggu' pèssè nèka. Al-khazinu utawi wong kang ngrekso, wong kang nyimpen, atau wong kang napa, penyimpan, wong kang nyimpen. Al-aminu kang kena den parcaya. Alladzi yuaddi kang nekani sapa si al-khazin ing barang umira kang den prentah sapa si al-khazin bihi kelawan ma. Thayyibun tur kang bagus apa nafsuhu atine man. Thayyibun tur kang bagus apa nafsuhu atine man. Iku khabari al-khazin, iku ahadul mutasaddiqina, salah sijine wong kang sedekah. Mutasaddiqaini napa mutasaddiqini sampeyan? Mutasaddiqin. Mon sè amakna sodako loro ya mutasaddiqaini. Iku ahadul mutasaddiqina, salah sijine wong kang sodako kabeh. Nek ahadul mutasaddiqaini, salah sijine wong kang sodako loro. Padha kennengnga. Kenneng mutasaddiqin, kenneng mutasaddiqain. Bâdâ sè amakna sodako loro, bâdâ sè amakna wong kang sodako kabeh. Al-khazinu utawi wong kang ngrekso, al-aminu kang kena den percaya, alladzi yuaddi kang nekani sapa si al-khazin, nekani ma ing barang umira kang den prentah sapa si al-khazin bihi kelawan ma, thayyibun tur kang bagus apa nafsuhu atine si man, apa si atine si al-khazin, iku ahadul mutasaddiqin, salah sijine wong kang sedekah kabeh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang sebagai penyimpan atau bendahara, di mana ia melaksanakan apa yang diperintahkan, kemudian thayyibun nafsuhu, dan memberi, melaksanakan yang diperintahkan dan memberi apa yang harus ia berikan dengan sempurna. Ndak dikurangi. Cara mèlène yo, cara ngekè'ine yo ndak mèlè-mèlè, polè ghi cocok nang atiku, ghi ndak cocok nang atiku, mboten. Thayyibun nafsu. Sing diparentahno ambek wong sing dipercaya niku mang, sing mercayakno niku iki kekno nang wong sing gak duwe, iki sedekahno nang fuqara masakin, aku pasrah nang awakmu. Lho, niku wong sing dipercaya ngoten niku berarti amil. Niki kan dalam rangka napa? Sè ono kaètanna kalèyan "Inna khaira man ista'jartal qawiyyu al-amin." Wong sing kennè' den parcajâ. Dhâddhi wong sing nyekkel simpenan, al-khazin niku, cara bhâsa mangkèn bendahara, sing dititipi dhuwit, dititipi apa aè. Al-aminu kennè' dipercaya. Dalam riwayat lain bâdâ al-muslimu, sing Islam. Berarti pengecualian wong sing niki berarti ndak mlebu nang kene ganjaran niki. Al-aminu kang kena den percaya, alladzi yuaddi ma umira bihi. Lah, tiyang niku ngekei sesuai dengan perintah daripada sang pemberi. Nang teko wong sing napa, sing duwe barang niku, iki kekno nang kene wong sing merlokno, nang wong sing butuhno. Thayyibun nafsuhu. Atine niku jembar. Ndak ana unek-unek, ndak ana kebencian. Cara ngekeine yo apik. Magina pun bagus, terhormat. Bune pas etalon-talagi, ekala iya ta ekala iya, ekakan iya ta ekakan iya, terserah, pokon tang tugas magi meri. Ah, berarti bene al-amin neka nyaman. Jadi epeker, thayyibun nafsu, dengan sukarela hati, dengan senang hati, memberi neka dengan senang hati. Sepenting tang tugas mare, sepenting tang perintah, engko' la mare menjalankan perintah, walaupun tak sesuai. Aneka nyaman bene kategori, enggi paneka se al-amin. Nah, nek ana wong kok dikongkon nyekel harta niki terus mareng ngono disalurno dengan sebaik mungkin, tepak sasaran, thayyibun nafsuhu, atine jembar, ngekeine yo dengan cara yang baik, moko jare Kanjeng Nabi, wong sing koyo ngeten niki ahadul mutasaddiqin. Ganjarane padha ambek wong sing sedekah. Ganjarane padha. Ahadul mutasaddiqin, salah sitong oreng sak padha sedekah nika. Bâdâ oreng ghi-soghi umpama mapolong zakat otabâ mapolong sedekah, terus sampeyan sebagai penyalur dari obâng sè èpapolong ghellâ'. Termasuk Bânnè cok-cocokan. Mon masalah bhuto mon ta' cocok, ta' èberri'. Anèka nyamana ta' thayyibun nafsu. Lah, mon bâdâ orèng nga' nèka, para hadirin, orèng sè kennèng parcajâ nga' nèka, al-khazin nèka, anèka empon ghânjhârânna padâ. Bânnè berarti ghânjhârânna orèng sè asodako nèka ètat-pètat èkorangè bi' orèng sè nyalurraghi sodakona, bhunten. Nèka fadlullah. Anèka pon paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa mengurangi sodakona orèng sè pertama sè andi' bhândhâ. Tettep ghânjhârânna ta' èlowangè, justru bonus kaangghuy orèng sè nyalurraghi nèka ollè ghânjhârân. Nèka pon berarti kabar baik nèka, bâdâ bisyarah, bâdâ kabar gembira, ta' osa kalowar bhândhâ, pokon bâgiyâghi dhâssa, yâ. Anè jhâ' sampè' tahan nèka, dhuli bâgi. Jhâ' èkorangè. Engko' kan parlo kèya, engko' kan repot. Nah, rèya ta' ollè ghânjhârânna ahadul mutasaddiqin. Ta' ollè ghânjhârânna sala sèttong orèng sè asodako. Nah, dhâddhi makna hadis nèka, orang yang ikut andil di dalam kebaikan, orang yang ikut andil di dalam napa, infak, bersedekah, walaupun hanya sekedar penyalur, penyalur, èsalurraghi ongghu. Tahadus bini mah, kaulâ palèng senneng mon bâdâ orèng motor nga' nèka. Toman kanca. Dâri Bângèl nèka orèng soghi. Matoro' zakat 5 kiloan. Bherrâs ghus-bhâghus. Senneng sara. Anapa? Karna bisa aparèng dâ' bhâlâ tatangghâ sè ta' mampu. Apa dhibi'? Cè' rèpotta sè nga' nèka sè nyarèya. Sè nemmo nga' nèka. Kadhâng-kadhâng korupsi nèka pon la merajalela, neng lingkup sè kecil bhâi, neng lingkungan sè kènè' bhâi nèka ampon la korupsina nèka ampon la merajalela, apa polè lingkupnya lebih besar. Pèssè satriliunan. Sè kellassa atosan èbu jâ ghi' èontet. Padahal bâjâna la bâdâ. Enga' dinas-dinas pendidikan nèka. Mon terro ollèya sombhângan, ya kodhu ghellem ècèthot. 100 juta ompamana. Dâri pusat 100 juta, ghâgghâr Jawa Timur, karè 75. Dâri Jawa Timur ghâgghâr dâ' kabupaten, karè 50. Dâri kabupaten dâ' kecamatan, lowang polè, iyâ, ètat-pètat bi' bâgiyân panitia, encan. Engko' sè usaha, engko' sè anu, engko' sè anu, sampè' karè 20 dâri 100. Mon èsonnat, mon sonnat dhâr-bhendhâr kan èkala' konco'. Arapa sonnat èkala' bi' lèr-pèlèr rowa. Hah? Dhusa kabbhi nèka, sa' tanda tangan ya dhusa. Padahal bâjâna la bâdâ bulanan nèka. Dhâddhi pas pakowa'a sè dhâddhi bendaharana, napa nyamana, organisasi sè palèng rajâ, dhâddhi bendaharana naghârâ, dhâddhi bendaharana dhisa. Adhu, ta' tao sè mator. Sè karo bendaharana madrasah dâ' iyâ la ta' ètemmo kettosanna, ko. Pèssèna bâdâ, bâdâ sè ghâbâtèr ècatet. Iyâ, catetanna. Pèssèna iyâ ghemmet. Padahal merealisasikan nèka dengan contoh sè sanget ringan bhâi sebagai penyalur, menampung, penampung Al-Khazin nèka sebagai penyalur. Dâri sodakona orèng, dâri sodakona orèng. Pas èbâghi bi' sampèyan. Anèka luar biasa, rajâ ghânjhârânna pon aberri' dhâ'âr ka orèng, bisa abhânto orèng, tanpa lowang biaya, ollè ghânjhârânna sodako. Nah. Anèka nyamana bentuk ta'awun, saling membantu. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Tolong-menolonglah kalian dalam mengerjakan kebajikan dan ketakwaan, dan jangan tolong-menolong dalam berbuat dosa dan pelanggaran kemaksiatan. Dua, mon kemaksiat kompak. Kompak. Nyèwan salon 60 juta. Bâdâ sè tokang nagi, bâdâ sè tokang narèk urunan, per compo' 1 juta. Kompak. Dâ' jhâjhâl ghâbây dâ' kapatèyan rowa, dâ' papatèn rowa. Donatur. Anu, Cong, kabhârengan, Cong, saporana, Cong, yâ. Kabhârengan tok, pokon. Mon ko' iyâ, Cong. Iyuna ghi' anu, la parlo, Cong. Mon ko' apa ca'na iyuna kabbhi, Cong. Yâ buru, ndak apa-apa. Padahal pon èlarang bi' Al-Qur'an, "Wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Jangan saling tolong-menolong di dalam kemaksiatan. Jhâ' tolong-menolong, dhigghâl masih koca' cerrè'. Mon sampèyan terro ngamallaghi essèna Al-Qur'an, resiko èkabâji' yâ biyasa, karo èkabâji' orèng ta' èkabâji' ka Pangèran. Ompama sampèyan èkasenneng, èkasenneng orèng. Èkabâji' yâ èkabâji' orèng, jhâ' sè bâji' yâ matè yâ. Sè senneng yâ matè, terros apa ghunana èkacocok orèng, èkabâji' orèng, yâ tadâ' ghunana, Pak. Sampèyan ta' ghellem urunan dâ' sarek-horek nèka, karna èkabâji', karna èkarasan bi' orèng, jhâ' èkabâji', èkabâji' orèng, ta' èkabâji' Pangèran, ta' èkabâji' Ghustè Allah. Èpojhi orèng yâ ta' mlebu ka sowarghâ. Èpojhi orèng ta' mlebu ka sowarghâ, ècacat orèng yâ ta' mlebu ka naraka. Lah terros apa ollèna ghunana karo nyarè pojhina orèng? "Madhun nas la yudkhilakal jannah, wa dzammun nas la yukhrijaka minan nar. Idzan la takun abdan fammin nas." La takun abdan li fammin nas. Apa sè nèka dhâbuna? Madhun nas, pujian manusia tidak akan memasukkan kamu ke dalam surga. Wa dzammun nas la yukhrijaka minan nar, dan cacian manusia tidak akan mengeluarkan kamu daripada api neraka. Idzan, kalau begitu, la takun abdan li famin nas. Jangan jadi budak hamba daripada mulut manusia. Artinya cacat orèng ta' apa-apa. Sing karo sè nyacat ya manossa, bânnè Pangèran. Èpojhi orèng, masih èpojhi orèng, ya lem orèng, ya èpojhi manossa. Terus apa bangghâna, apa sennengnga? Sing karo orèng sè mojhi. Ta' mlebu ka sowarghâ, mon Pangèran sè mojhi, salamet. Bânnya' orèng sè èpojhi, "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah." Èpojhi bi' Ghustè Allah, sè mojhi Ghustè Allah, "Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana." Èpojhi bi' Ghustè Allah, sè mojhi Ghustè Allah. Engko' orèng sè mojhi. Sè mojhi kè ngaotang rowa. Orèng padâ ngoca', "Essip ceramana sampèyan." Mon bânnè sampèyan sè ceramah korang essip, di-budina kèng anu, terro ngampong odi', kèng ghu'-tegghu'ân, nèka kèng ghu'-tegghu'ân. Hah? Kèng ghu'-tegghu'ân, di-budina mah langsung ngettè'. Ya. Pon la èparènta bi' Ghustè Allah, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling membantu dalam kebajikan. Ghânèka di antarana nolong orèng. Bâdâ orèng sè sakè', bâdâ orèng bingong èbâghi dâ' sapa ta' engko' ta' tao orèng dinna' sè sakè'. Bi' sampèyan èbâghi dâ' orèng sè sakè' ongghu. Èghâbâyân mellè obât, bâghi dâ' orèng lapar ongghu sè pajhât ta' ngakan mon ta' èberri' orèng. Rajâ ghânjhârânna nèka sampèyan. Sabhâligghâ, mola ta' andi' sèfat amanah. Al-khazin, al-khain, bânnè al-khazin al-amin. Al-khazinu al-aminu, orèng sè dhâddhi bendahara, orèng sè dhâddhi tempat penampungan, orèng sè ètugas untuk menyalurkan. Al-aminu sè kennèng parcajâ, wah, nèka ghânjhârânna padâ bisa sedekah, tapè sabhâligghâ al-khazin al-khain. Bendahara tapè khianat. Bendahara tapè khianat. Iyâ la tandhâna rèng munafik nèka, "Idza tumina khana," mon èberri' amanah, khianat. Munafik nèka masih ahli sujud. Masih ahli ngajhi, masih apal Qur'an, tapè pon ètegghu'in amanah nèka ta' kennèng parcajâ, "Wa idza tumina khana, wa idza wa'ada ghadar," mon ajhânjhi lopot, mon aomong, "Wa idza hadatsa kadzab," mon aomong carpak, mon ajhânjhi lopot, "Wa idza tumina khana," mon pas èparèngè amanah, khianat, munafik nèka. Nèka alamatul munafik, tandhâ-tandhâna munafik. Munafik dimma kennengnganna? "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Rèng munafik nèka ta' ngabâs apa la. Masih hajhi bân taon mola munafik. Andi' sèfat tello' nè, mon aomong carpak, mon ajhânjhi lopot, mon èpasraè khianat, naraka, wa. Ta' patè bânnya' èlmo, ta' patè bânnya' amal, tapè mon omong ghenna, ta' carpak, mon ajhânjhi ta' lopot, mon èpasraè amanah, sowarghâ orèng jâ. Bânnè berarti ta' abhâjâng, enten abhâjâng, sederhana abhâjâng. Kor al-amin, kennèng parcajâ. Bân sèfatta para nabbhi èngghi panèka amanah. Kennèng parcajâ. Kennèng parcajâ. Ya, pasraè orèng nèka kodhu tegghu' kaparcajâân orèng nèka. Mon enten notobhi rejekkè nèka. Notobhi rejekkè. Nah, dhâddhi nèka termasuk perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk saling membantu dalam kebaikan nèka. Adapun khianat, è dâlem Al-Qur'an pon bâdâ larangan, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Ya ayyuhalladzina amanu, orèng-orèng sè andi' iman nèka sè èpanggil bi' Ghustè Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, la takhunullaha war rasul. Kamu jangan khianat kepada Allah dan kepada Rasulullah. Jhâ' sampè' dhâddhi khianat dâ' ka Ghustè Allah, khianat dâ' ka Rasulullah. "Wa takhunu amanatikum," dan janganlah kalian mengkhianati amanat-amanat yang dipercayakan kepada kamu. "Wa antum ta'lamun," sedangkan kalian mengetahui. Èlarang dhâddhi orèng sè khianat, nè. Pengkhianat. Èngghi bânnè karo ka bhângsa tok khianat nèka. Ya. Organisasi bisa khianat, ka pondhuk, ka madrasah, ka masjid. Dhâddhi pengkhianat. Waliyadzubillah. Ghi ancorra pa-apa, ya, sebab sè khianat nèka. Bâdâ pengkhianat, ta. Parajâna organisasina. Kèng bâdâ pengkhianat, ta. Kempos, Pak. Ta' bisa. Karena sifat amanah nèka jhâ' bân-sarobân ngangka' bendahara nèka, jhâ' bân-sarobân. Matoro'a pèssè dhin rèng bânnya' nèka jhâ' bân-sarobân. Tanggung jawab sampèyan sè ngangka' nèka. Dhâddhi rowa, dhâddhi rèya. Tanpa bâdâ perundingan, congo mangkana. Neng kota Shibam. È kota Shibam nèka ketika bâdâ orèng adaftar dhâddhiyâ bendahara, walhasil dhâddhiyâ sè berkaitan kalabân negara. Khusus sè bendahara. Mon bâdâ orèng sè nyalon-nyalon sanèka. Nèka neng kota Shibam. Kota kecil. Anèka mon bâdâ orèng nyalon-nyalon sanèka bârâmpa orèng, ètampong kabbhi. Persyaratanna padâ, la bâdâ kabbhi, baru. Nèka bâdâ tim taftish. Bâdâ tim sè tineliti. Ècongngo'. Orèng rèya bhâjângnga kantha apa? Ollè mabâktona sholat berjamaah è masjid. Terros muamalana dâ' remma dâ' orèng. Ètaftish nèka. Èteliti kabbhi. Karena matoro'a pèssè sè kejjhâ' kèng pèssèna naghârâ. Muamalana bi' orèng dâ' remma. Dâ' rèng towana dâ' remma. È dâlem kalowargana kantha apa. Bâdâ tokang tineliti. Bhâghus, èangka' dhâddhi bendahara. Dâri ngastètèna. È kanto sobung sanèka. Pokok semma'. Sè atanda tangan jiyâ dhâddhi. Sè penting bâdâ pelicina. Pajhât pelicin dhiyâ sè aghârâghi. Mangkana dhâddhi hakim nèka narèma hadiah nèka ta' ollè, Pak. Apolè sogo'. Narèma hadiah nèka ta' ollè. Narèma sodako nèka hakim nèka ta' ollè. Karena mon narèma sodako, narèma hadiah, tako' lèna arè sè aberri' hadiah nèka tako' andi' parkara. Pas ta' mampu sè aberri'na pangadilan, arapa jhâ' la ri'-berri' tho. Ri'-berri' tho. Tayyib. Hadits nèka menunjukkan tentang èngghi panèka kautamaan andi' sifat amanah. Pertama, hadits nèka dalil ad-dallu 'alal khairi wal musyariku fihi yanalu ajran wa thawaban kabira. Menunjukkan bahwa orang yang menunjukkan atas kebaikan, hanya membantu dalam kebaikan, menunjukkan kepada sesuatu yang baik. Dâmma bân entara ngajhi dimma ghu-lagghu, awi' terraghina. Ta' noro' ngajhi ngeterraghi tho. Ollè ghânjhârânna kèng ta' ollè èlmo, jhâ' rèng molè kodhu ngajhi. Ollè ghânjhârân. Ta' harus persis orèng ollè nèka ta' harus persis, ta' harus padâ. Bâdâ majelis apa? Ngajhi. Bâdâ majelis maulid, bâdâ majelis hadrah, awirid. Adzikir ka Ghustè Allah. Ayo terakhir. Abâli ghân budiyân rèya. Wilayah ka dinna' ya. Ayo, ayo, bân. Ko' la leppungin ko' anu, bâdâ parlo. Cokop jiyâ la, lumayan la. Tèmbhâng la ta' noduwâghi sakalè. Ad-dallu 'alal khairi wal musyariku fihi, orang yang menunjukkan atas kebaikan dan, napa, musyarakah, berkecimpung, napa nyama, nolongin è dalam al-khair, yanalu ajran wa thawaban kabira, mendapatkan kebaikan dan mendapatkan pahala yang besar. Anapa mè' sodako sè èghâbây conto bi' Kanjeng Nabi? Ma' bânnè sè laèn. Ad-dallu, membantu napa al-khazin sè èghâbây conto bi' Kanjeng Nabi. Orèng sè kennèng parcajâ. Padahal kan bânnya' laènna bendahara panèka. Mungkin sekretaris, mungkin wakil ketua, otabâ sè laèn. Kan harus andi' sifat al-amin. Karena ta' sakabbhiyânna orèng ghellem asodako nèka, kecuali orèng-orèng sè pajhât loman è dâlem atèna. Makana orèng sè nolongè orèng sè asodako, membantu, aberri' thayyibun nafsu, dengan bhâghus atè, ta' pila, ta' lè-mèlè, kemudian cara merri'en ya thayyibun kèya, cara merri'en sabâ' bân-sarobân, teppa' sasaran ongghu. Maka anèka ghânjhârânna padâ bi' orèng sè ngalakonè sodako, karna sodako nèka termasuk min afdhalil ibadat, palèng otama-otamana, apa, otama-otamana ibadah, èngghi panèka adalah sodako. Min anwa'il khair wa ta'at wa afdalut ta'at, sedangkan palèng otama-otamana ta'at èngghi panèka ikhrajus sadaqat. Makalowar sodako. Umroh bân bulân. Bârâmpa umroh? 40 juta. Bân bulân, bân bulân. Jhâjhâ la sodako 40 juta, ta' kèra. Ya, palèng sajuta. Èngghi, pajhât polè sodakonè rèpot, rèpot. Palèng otamana. Mangkana orèng sè tè-matè mènta odi' polè terro asadhâka. Min anwa'il khairat, min afdhali anwa'il khairat, palèng otama-otamana macem-macem kabhâghusân ghi sodako nèka. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, tunda polè ajal kaulâ, pabâliyaghi polè sakejjhâ' ila ajalin qarib, ajal sè sakejjhâ', Ghustè, sakejjhâ'. Fa asaddaqa, kaulâ sadhâka. Bânnè mènta apa? Mènta sodako. Bânnè mènta hajji. Odi'â polè terro asodako. Nah, mangkana sè èkaghâbây conto nèka ahadul mutasaddiqin. Tayyib. Kemudian dari hadits nèka juga bisa kita ambil pelajaran. Al-khazin tanggung jawab besar. Bendahara atau orang yang dipercaya nèka untuk menyalurkan harta nèka mas'ul, paghi' bhâkal bâdâ pertanggungan jawab è ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annal khazin mas'ul. Paghi' neng dhunnya bhâi, ghi' neng dhunnya bhâi ètuntut bendahara nèka. Èsalurraghi ghâbây apaan? Selama sataon ollè bârâmpa? Nyamana, apa nyamana? SPJ, surat pertanggungan jawab. Èjâwâb kabbhi. Engko' tanggung jawab, ta' nanggung ajâwâb tok. Kèng pèssèna tao dâpa' dâman, jhâ' karo surat pertanggungan jawab, kèrèm sorat, bâles, èjâwâb, tanggung jawab. Dhâddhi rajhekkèya, rèsikona. Kèng ghânjhârân jhughân rajhekkèya. Nah, dhâddhi nèka menunjukkan orèng sè ta'awun, orèng sè saling membantu dalam kabhâghusân, orèng nèka bhâkal ollè ghânjhârân. Nah. Yang kedua dari hadis ini kan menjelaskan tentang dalil ala fadlil amanah. Anèka adalah dalil atas keutamaan amanah, orèng sè kennèng parcajâ. Ta' apa-apa masih cerrè', kor amanah. Cerrè' nèka jhubâ'. Terros ta' jujur, iyâ jhubâ'. Ompama soro mèlè, ghi' padâ jhubâ'ân dâ. Ompama calathong, padâ calathong arèya, padâ tamanco'an, padâ najis. Cerrè' iyâ najis. Jhubâ' artèna. Ta' jujur, iyâ najis. Kèng akhaffud dararain, palèng sakonè'en madharat, èngghi nèka ponapan. Sokor cerrè' dâ' dinna' orèng, kennèng èparcajâ cerrè', tapè kennèng èparcajâ. Ghi' ta' lowang pèssèna sampèyan. Oh, cerrè' sara. Nyarè sè cerrè' madhâddhi bendahara sampèyan. Malè la ta' nyamberri'. Kalau ada yang meminta sumbangan 1 miliar akan saya beri 2 miliar, pèssèna sapa jiyâ? Moro mon orèng mènta 1 miliar, èberri'na 2 miliar, ghu pèssèna nyeng-nyeng kakè jiyâ. Mon pèssèna dhibi' ta' masalah, paloman. Mon dâ' pèssèna bendahara, pèssèna organisasi, pacerrè', Pak. Pajhât kodhu nyarè sè cerrè'. Èngghi. Lambâ' kèng carpak, lambâ' kèng ta' kennèng parcajâ. Pèssèna orèng sè èghi-bâghi rowa. Iyâ malè adâ' kettosanna. Anèka akhaffud dararain. Padâ najis rè, Pak, padâ najis. Kèng lebbi sakonè' madhârratta. Dhâddhi fadlul amanah. Sè terakhir, sebagaimana keterangan ghellâ', sè pertama, dalil ala anna ta'awun 'alal birri wat taqwa yuktabu fih. Orèng sè membantu dalam kebaikan dan ketakwaan, anèka ècatet dening Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal perbuatan sè bhâghus. Anèka fadlullah yu'tihi may yasha. Nèka pon termasuk fadl, pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' lowang bhândhâ. Karo la napa nyamana tokang aberri', tokang ngaterraghi, tokang noduwaghi, asatorè tho. Ngajhi, guys. Orèng ta' tao ngajhi. Ayo hadir, guys. Ta' tao hadir orèngnga. Kèng satorèna tho. Lumayan, Pak, lumayan. Anu, dimma kennengnga mon ngajhi jhuwa? Share loc sampèyan. Entar dâ' budhân dinna' kèng ngala' share loc tho. Kirim share loc-ka, cèmot polè. Wis marè kirim share loc-ka dimma? Yâ, gila. Orèngnga ta' tao bâdâ padahal. Lumayan nèka, lumayan. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, dhâddhi nèka bab napa? Memperkerjakan orang yang soleh. "Inna khaira man ista'jartal qawiyyul amin." Al-amin, sè kennèng parcajâ. Jhâ' bân-sarombân. Hah? Al-amin. Mon sampèyan pon la dhâddhi pegawai, dhâddhi pon neng lingkungan masyarakat èparcajâ orèng, bâjâ calaè orèng nèka. Sakalè cala sakalèyan, rèpot sè terro mabhutowa polè. Bân ta' bhâkal abâli nèka pon. Rasa parcajâ nèka. Ibarat kaca mola bella, masih la isolasi, ya, masih la LT kowa. Mungkin mangkèn bâdâ lem perekat sopajâ ta' èkatella' bellana, ya tetep èkatella' bellana. Sebenarnya juga kepercayaan orèng nèka. Kepercayaan orèng. Ya, sè tokang apa bhâi mon èparcajâ orèng, tokang dhân-dhândhân, ta' rosak ngabâlâ rosak jiyâ. Pegghâ' rè, pegghâ'. Nah, dântè' dinna' ya sakejjhâ', Pak. Dântè' dinna', Pak. Lèbât budi nompa' sepeda motor. Arèya ollè anyar, padahal ta' pegghâ'. Ngabâlâ pegghâ'. Abâ' andi' balonan dhibi', lè' ghântè balonanna dhibi'. Jâ' masih napa pènter nga' napa dhân-dhândhân kè mola ta' amanah. Adâ' rèng mecca, adâ' rèng asoro, Pak. Adâ' rèng asoro. Sè dhâddhi tokang ghi' sanèka. Ta' jujur ka orèng, ta' kennèng ta' amanah. Mon kowat, kowat, al-qawi, kowat mon kowat. Soro alako jâ kowat, tapè ta' al-amin. Ta' kennèng parcajâ. Ta' bâjâna laot, la laot. Mong-omongan ètto. Mon borongan cepet marè, cè' rèng borongan, cè' la arèya. Adhu, adâ' abit sè marè, ya. Abit sè marè, ya. Ghi pajhât rèpot nèka, amanah neng akhir zaman nèka. Amanah neng akhir zaman nèka sulit ponan nyarè orèng sè amanah. Yâ tetep bâdâ, kèng tetep bâdâ. Can Yai Abdullah Muhsin Pondok Katon. Ghâmpanganè golè' wong sè amanah iku ngènè coronè. Yâ ndak osa ngaranè wong. Awak dhewe iki lè' katè ngukur awak iki kennè' dipercaya apa ndak, gampang. Nek dititipi dhuwit ambek wong kok seneng, iku alamat gak amanah. Nèka dhâbuna Yai Abdullah nèka. Adâ' kè teppeng ara. Kèng kennèng nèka èbuktèyaghi. Dititipi dhuwit, dititipi dhuwit mbek wong kok seneng, iki alamat gak amanah. Èpatorè pèssè tabungan, urunan, pèssè sombhângan. Ma' seneng. Bhunga, alhamdulillah, ta' ngong-bingong, karè nyaman ngala' mon bhuto. Alamat rè la. Tapè kono wong lè' dititipi dhuwit ambek wong kok sumpek. Dititipi wong dhuwit ambek wong kok sumpek, kok bingung, bingung. Duh, ta' tèkè' dhi' endi iki? Terros lè' ilang ya apa? Iki gedhene dhuwit 20 juta, wong aku 200.000 arang-arang nyekel kok. Sing kate tapangan saiki, golek saiki, mangan menne, golek menne. Iki ana wong kok nitipi dhuwit 50 juta, iki lè' ilang apa sing kae ta' kae genti? Dadi bendahara, aman pèssèna. Wis abâ' bân berumah tako', è lemari tako'. Tako' neggu' pèssèna orèng, ghi. Paksa, paksa, soro dhâddhi bendahara jâ. Dhâddhi bendahara tasakkuran. Abbâ. Ngghi, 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 ngghi. Dhâddhi bendahara dhisa. Apa bahasana bendahara dhisa jârèya? Bundes. Apa bendahara dhisa iku apa? Bundes ngono ta? Bendahara, bânnè bendes bânnè. Pola bendes bendahara dhisa dhi bânnè. Nano bedes bhâi. Bendes, bendahara dhisa. Waduh, ngonjhâng tatangghâ, tasakkuran apa? Dhâddhi bendahara. Aduh, alamat ya. Ngghi. Ngghi, mola tasakkuran dhi. Iyâ, rèng ghi' neggu' pèssè apa? Rèng jujur ta' rèng mon teppa'an bânnya'. Pèssèna dhibi' apolowan juta, karo èpatorè orèng 500.000. Ta' kèra lowang jâ pèssèna dhibi' apolowan juta. Ngghi mola ta' neggu' pèssè sakalè. Pas èpatorè orèng 500.000. Abbâ. Iyâ malaya ngadan bi' mat-kamatta. Jujur ta' rèng mon teppa'an bâdâ. Jujur ongghu rèng mon teppa'an tadâ' abâ'na jujur. Jujur jâ, Pak. Mon teppa'an soghi jujur, ya, majârâ ta' bhuto pa-apa. Sè èkakana bâdâ, montor bâdâ. Ta' bhuto pa-apa, jujur, ya pantes. Kèng jujur, jârèya pajhât abâ'na ta' bhuto. Abâ'na bhuto parlo, adâ' sè tao. Ya bâdâ pèssèna masjid, dâremma. Sè penting kan èghântèna, alil-dalil dhibi'. Sè penting kan bâdâ catetanna. Sè penting kan ko' tanggung jawab. Èngghi, bulâ tanggung jawab, can. Nah, nèka pangastètè ongghu nèka sampèyan nèka, mon madhâddhi orèng nèka. Congo' ghâllu. Perilakuna dâ' remma bân arèna, ya. Bisa ta' bâjâng dhâddhi bendahara. Jhâ' ka Pangèran bilâ ta' jujur. Adâ' orèng, bânnya' orèng sobbhu du raka'at, ta' bângal ngorangè, ta' bângal nambâi. Jujur, ta' bâjâng dhâddhi bendahara. Jhâ' ka Pangèran bilâ carpa' ko'. Èngghi. Tèghâl masè bâ'-jubâ', ana' sampèyan, manton sampèyan. Ko' la kennèng parcajâ. Ghântheng adâ' bânnya'an pa-apa. Jhâ' rèng ko' bhândheng bânnya' tolang ajiyâ. Eh? Sè ghântheng bânnya' tèngkana ajiyâ. Nya' polana dinah. Amanto rèng ghântheng, waduh, jhâ' dhi'-dhiddhi' mattowana sè nyaor, dhi'-dhiddhi' mattowana sè nyaor. Lah, jârèya ra masè tadhi' mattowa, arowa bâdâ. Mantona ghântheng, putè tèngghi rajâ, tèdung ètto. Apa, Cong, can? Mon ngobu rajâ matelloran, na'. Ngobu ghânèka, na', èko. Èkatalka. Ta' patè ghântheng manton, kèng cakang soro alako. Jemmor ghâbbhâna, Cong. Ngopo, masè jân-ojânan nyemmor. Arè ghi' ta' kalowar lè jemmor, cakang sara. Iyâ, jiyâ, kennèng parcajâ. Kennèng parcajâ, patorè pèssè parcajâ. La kacong bi' soro anu, la kacong, dhi'-dhiddhi', apa ca'na kacong, apa ca'na kacong. Wah. Sampè' marung nyamaè warung kacong. Mon kadhung parcajâ. Èngghi. Dhâddhi mon la ècalan, ècatone, waduh, pas mattowana sè ècalan. Empon cal-cal kabbhi. Cal sal bâru ngacarèta manton. Manto taè, mae. Ca'na engko' ngoko anu, jhâ' rèng jhâ' anu, jhâ' ustad jhâ' lambâ' jhâ'. Tugasan, bilang tugasan. Can dhibi' ngangghuy bhâghus, ngala' manto ghuru tugas, anu, tugasan jhâ' aku. Ah, bu, ta' adâ' bânnya'an pa-apa. Dhâddhi, ta' menjamin kalambhi, potongan ta' menjamin. Masalah bâ-jubâ, masalah ban-surban, mon parlo kalongan tasbih, aghellângan tasbih, aki'an tasbih. Kèng mon ta' jujur ka orèng, mencep orèng, Pak. Ta' kennèng parcajâ. Dhâng-kadhâng orèng potongna sabiyasa nga' preman calana'an, dhek-budhek, la tato asoro, wah, kèng mon parcajâ luar biasa. Ta' lowang. Nemmo pèssè, nemmo HP, èpabâli dâ' orèng sè andi'. Habib Segaf nèko mana carèta. Preman dâri Kalimantan, dâpa' ka dâlem para' sobbhuwâ. Ghâgghâr HP nèka. Sareng dompet manabi ta' sala. Ngacarèta dhibi' beliau. Duh, bânnè rejekkèna ca'èpon Habib. Ca'èpon Habib Segaf bin Hasan Baharun. HP larang, HP sè Apple. Oh, bânnè HP sè rat-rat-rat dâri, ya. HP-na Apple. Sè larang rowa. Pèssè. Ghu-lagghu bâdâ rèng ngaterraghi binè'. Asaragaman pabrik pir, Pak. Mon dâri potongan kan la ta' ollè, jârèya la akaosan. Saragaman kaos, alako dâ' pir, asepèdaan montor, anoktok dâlemma Habib. "Oh, ada perlu apa?" "Mau mengembalikan ini, Bib. Ini punyaan jenengan." "Loh, iya punyaan saya." "Tuh, terima kasih." Èberri'na pèssè, ta' ghellem, èberri'na apa ta'? "Enggak, sudah, terima kasih saya. Niat membantu Habib, kasihan Habib, takut bingung." Ca'na Habib, "Sè ono di akhir zaman wong sè kennèng dipercaya iku." Waduh, sasorbanan, dâ' bânnya'an kaka. Bânnè bânnya'an, dâ' bânnya'an pa-apa. Can rèng mèna dâ' bânnya'an kaka. Angangat, to. Arèya sè alako è pabrik rè, Pak. Bânnè la jhâu dâri pesantren, jhâu dâri èlmo nèka mungkin kaangghuy ta' ngaranè orèng nèka napa orèng-orèng sè ta' andi' èlmo, tapè rasa amanah nèka, al-amin nèka kennèng parcajâ, sèra sè kowat. Nomo pèssè, nomo HP. Zaman satèya. Messè HP-na kèyaèna ta' èpabâli. Jhâ' kaulâ toman apangghi sareng sala sèttongnga kèyaè Madhurâ. Kaulâ kaloppa'an sara. Dâri ghunong, dâri apa jâ Pamekasan jâ. Bhâru kecamatan bhâru, waduh, ghunong sara. Pon toron ka bâbâ, ghi sareng sopir ollè sanapa bulân nèka. Ollè sabulân satengnga ta' sampè' 2 bulân palèng. Toron dâri ghunong, aduh, HP kaloppaè. Nelponna sèra. Tadâ' sè ètelpon. HP kaulâ ètelpon, berdering, kèng ta' èangka', telpon polè, ta' èangka', telpon. Aduh, bânnè rejekkèna la dinah la. Karo HP rèya ca'na kaulâ. Tapè engko' cè' èmanna essèna sabhârâng, bânnya' napa nyamana, bânnya' bahan-bahan kaangghuy ngajhi nèka neng HP ca'èpon kaulâ. Tapè pon la sama jhâu, pon budhu, pas budhu montor banter. Pola rèya ca'na kaulâ ambu, mangkana ongghuwân èpabâli. Èpabâli. Acarèta kaulâ dâ' kèyaè. Bilân abdhina è ka'dinto, Kèyaè, kaloppaè HP pabâli. Mon HP kaulâ cèmot, Gus, èko. Ghi' buru mellè kaulâ ollè samènggu. 14 juta. Kaloppaè bârâ' neng pentas, è mèja. Ètelpon la ta' aktif, èko ta' èkennèng, èko. Cè', tang HP pajhât la berrèt kabbhi, ca'na kaulâ. Ya bâli. Ya bâli. Ya, masè pan-mapan. Barokah, èko, ca'na orèng. HP-na kèyaè rè, èko. Ya, dhâddhi orèng ta' mestè, Pak, ta' mestè. Ta' ollè bânnè dâri potonganna. Ngapa sè ghi' kennèng, molaè kennèng parcajâ nèka ampon hebat, sampèyan andi' napa, andi' teman bisnis, andi' kanca, andi' bhâlâ, andi' tatangghâ, pas andi' sèfat al-amin kennèng parcajâ. Luar biasa nè'mat rajâ nèka. Andi', masè andi' binè ma' ta' kennèng parcajâ. Ta' lemma bâli susun, ya. Kennèng parcajâ. Ya. Ter moghâ sè sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat. Ter moghâ kaulâ panjhennengngan andi' sèfat amanah. Amin, Allahumma amin. An Abi Hurairah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكر وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكر وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا، ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي. وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون. أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب غرر. اللهم اهدنا بهداك ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خالع قسم، والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم وكعكل وسالم قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيدنا حسن الشاذلي والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني وأصول الإمام أبو إبراهيم قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس قطب الإرشاد والبلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زين الحبشي قطب الملي الحبيب علي الحبشي وأصول الإمام أبو إبراهيم قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه طاهر المقدم ثاني عبد الرحمن السقاف أولادهم المضر وإخوانه الحبيب عبد القادر بن أحمد جدة، الحبيب العلامة محمد بن علوي بن عباس المالكي، وأخيه عباس المالكي، ثم إلى الحبيب علي كويتان، والحبيب محمد بن الحداد، والحبيب أبو بكر قرسي، والحبيب شيبة بوتي، والحبيب عبد الله الحداد سانgi، والحبيب حسن بهارون، والحبيب جعفر بن شيخان سانgi، والحبيب هادي بن شيخ أبو بكر بن سالم، والحبيب علوي بن سيغا، والحبيب هادي بن شيخ أبو بكر بن سالم، والحبيب علوي بن سيغا، والحبيب عبد القادر، والحبيب عبد الله بن عبد القادر، والحبيب الفقيه صاحب الحول الأستاذ الحبيب عبد الله عبدون عواد، الشيخ عبد الله بن عواد عبدون مالانگ وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب صالح سامي تانggul، الحبيب صاحب الحول كي عبد الكريم بن أحمد Pacar Keling، كي أحمد بن عبد الكريم Pacar Keling، ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته، وكي حاجي هاشم رافي وزوجته، ثم إلى روح كي عبد الله محسن وزوجته، كي عبد الحليم جاسم، كي حاجي معروف عارفي، ثم إلى روح الحبيب أحمد بن صالح الهدار، وسامبي بن وغان الحبيب عبد الله الهدار، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله، جدة مزينة، الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوانه، الوالدة مريم وأصول أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير وتم وعافية، أن يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويوسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذيات والأذيات وشر الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، ويطيل الأعمار في الطاعة والرضا، ويمن علينا بكمال محبة ومحبة نبي محمد صلى الله عليه وسلم، والاقتداء بالسلف الصالحين، أن يعطي كل إنسان منا منكم سؤلا ومأمولا على ما يرضي الله ورسوله، يهبنا كل خير، ويعاملنا معاملة أهل الخير، ويعم على المسلم هذه الجلسة، على المسلمين أجمعين. أن وعلى من أسلفنا أصلا مثل جلسنا وإنا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.